Добрый день, уважаемые коллеги. Тема нашей пресс-конференции «Пятый республиканский ифтар». Как уже вы знаете, 15 июня Духовное управление мусульман совместно с Ассоциацией предпринимателей мусульман проведет Пятый республиканский ифтар. Место проведения – Казанская академия тенниса. В пресс-конференции принимает участие муфтий Республики Татарстан Камиль Хазрат Самигуллин, генеральный директор АО «Казань-Арена» Минахметов Радик Заудатович, первый вице-президент Ассоциации предприятий мусульман Абдрахманов Радик Мухарлямович. Пресс-конференция будет проводиться на двух государственных языках. Камиль Хазрат, бірінші сұрауны сізге бересі келген еді. Биыл республика ифтарының Казанская академия теннисаға көшірілуінің себеплері нәрседе һәм ифтарда катнашучылар нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бу сәбәпләр барыбызга да мәгълүм. Хәзер вакытта Казаныбызда Кубок конфедерация бара. Шул нисбәттән күчерергә без мәҗбүр калдык. Ләкин шунда да урыны бик әйбәт, без карадык. Да, урыны бик матур. Аннан соң иң башта без 5000 билет тараттык, ләкин алар буенча кирип булмый. Чөнки теге билетлар Казан-Арена буенча теге бастырылган иде. Аннан соң анда числосы да икенчерәк. Аннан соң теге картасы күрсәтелә, шуңа күрә без игълан иттек. Яңадан 10,000 билет бастырып, аларны тараттык, хәзер кулыбызда юк. Мөхтаҗларга, гарибларга, аннан соң җитәкчеләребезгә дә иншалла Владыка Феофан Исаак Горельга да көтелә. Кыскача гына шулай. Шулай ук менә кайсы урында монда намаз укылачак, ничек итеп? Намаз без урамда укырбыз иншалла, урамда укылачак. Ачык стадион бар. Ашау исе эчендә анда 2 зур зал. Беренче зал 5000 кешелек, икенче зал 3000 кешелек. Иншалла шунда 10,000 кешебезне сыйдырырга тырышырбыз. 3700. Тем более 3700. Почти 4000 кешелек иде. Еще один вопрос на русском. На сколько человек рассчитан республиканский ифтар и какие вот на 10 тысяч ифтар будет рассчитан на 10 тысяч человек. То есть как в прошлом году, такая же цифра. Тем более вы все свидетели, как в прошлом году все хорошо прошло, без каких-либо трудностей, все было прекрасно. Мы то есть надеемся на помощь Всевышнего, что в этом году все пройдет успешно, Аллах верса. Сколько волонтеров принимает участие? 400, пока что 400 волонтеров, 120 стюартов, но это еще без учета ЧОПа, то есть охраны. То есть вот так. Вопрос Радику Мухарлямовичу. Где и как будут готовить еду? Ассаламу алейкум, всем добрый день. На сегодняшний день мы готовим еду совместно с департаментом питания города. Вот. На данный момент мы все продукты закупили, уже все продукты находятся в департаменте питания. Вчера там было обширное собрание по этому вопросу. Значит, мы туда им выделяем 14 числа 50 волонтеров, для того, чтобы они комплектовали ланчбоксы, в которых будет подаваться еда. Вот. И там же также будет готовиться плов. И 15-го мы тоже им выделяем 100 волонтеров для того, чтобы этот плов раскладывать в косолетке, и потом он будет доставлен на место ифтара. А сколько инвесторов привлекли на нынешний ифтар? Вы знаете, у нас, как и каждый год, примерно одни и те же инвесторы. Это наши друзья с Радиком Завдатовичем и Камиль Хазратом, где-то порядка 20 человек.
20 организаций, да, это наши друзья, наши организации, это бизнесмены нашей ассоциации, и просто наши друзья, есть люди с других регионов, с другого города, не только мусульмане среди этих инвесторов, есть и люди с других конфессий. Спонсоров, да. Спонсоров, тех, кто помогает нам по проведению этого мероприятия. А из каких регионов организован приезд участников, гостей? Ну, есть также у нас вот и ежегодно муфтий Ульяновской области, Эльдар Хазрат, он участвует, и в этом году тоже попросил билеты, мы ему предоставили, и наши братья из Чувашской республики. То есть, по сути, все близлежащие республики, с них будут представители обязательно. Спасибо. Вопрос Радику Заудатовичу. На что должны обратить внимание участники нынешнего ифтара, в том числе и журналисты, как будет организована безопасность? Ну, на что обратить внимание? Мы уж на стадионе научились безопасно проводить мероприятия. То есть территория Академии тенниса будет полностью изолирована, будет чистая зона, будет отдельный КПП, откуда будут все входить. Это где вот именно центральный вход в теннисную академию. Там будут построены, не построены, а будут привезены металлорамки, детекторы и так далее. И так, потом вот будут у нас, приедут скорая помощь, также будут организованы медкабинеты. То есть с точки зрения именно безопасности должно все быть на высшем уровне. Вдоль забора будут выстроены стюарды, то есть там, если даже захочется, не будет тяжело попасть. Поэтому с точки зрения безопасности должно быть все организовано на высшем уровне. На чем вы советуете добираться до места проведения? Ну, лучше общественный транспорт, либо на такси, либо на общественном транспорте, потому что на территории теннисной академии мы парковку закрываем. И ближайшая парковка, я думаю, она там около 500, около 350 метров, это в МИЦе есть. Я думаю, что она быстро заполнится и места там не хватит. Поэтому лучше на общественном транспорте, либо на такси, либо с кем-то, кто может вас отвезти. А на чем добираться домой? Будет ли организован общественный транспорт? Ну, тот, кто организовал его, например, если с районов, конечно, он будет организован и обратный путь. В город тоже, с городом еще дорабатываем эту схему, поэтому, я думаю, позже сам город скажет об этом. Переходим к вопросам. Первый вопрос, пожалуйста, Татар-Информ. Татар-Информ, Мөршидә Кыямова. Минем мөфтигә сорау иде, әйме? Менә безнең быел бит инде һава торышы сөендермәй. Сез әйттегез, урамда намаз укылачак дип. Менә яңгыр яуган очракта, форс-мажорный очракта нәрсә эшләргә булачак инде? Барыбер намаз укылачакмы яңгыр астында да? 5 минут сабыр итеп була бит, анда 5 минут гына намаз укыйбыз. Минемчә проблем булмас дип уйлыйм. Булгар радиосы программада нәрсәләр каралган? Ифтар программасында ашау белән намаз укуга гына калмагандыр ич. Анда программабызда вәгазьләр, насихатлар, аннан соң дини мунажатлар булачак. Иншалла төрле мунажатчыларыбыз көтелә. Иншалла килеп күрерсез, бик кызыклы программа булырга тиеш. Хатын-кызлар ифтар ашы үткәргән. Анда төрле мастер-класслар булган хатын-кызга. Ничек киенеп ясанырга, ничек өйрәткәннәр. Иратларга шундый ниләр мастер-класслар оештырырга уйламыйсызмы? Да кешеләр күп булгач, монда бер нәрсә күреп булмас анда. Тыңларга гына киләләр. Татар-Информ сорау. Тагы бер сорау. Менә 20дән артык оешма, дусларыбыз булыша дидегез бит, әйме? Менә бер кешегә ничә сумлык ризык әзерләнәчәк инде? Бер порция ничә сум торачак? Сорауга безнең районда матур җавап бирә. Да, где-то порядка 500 рублей на человека будет обходиться порция ифтара. Знаете, спонсоры, мы сейчас говорим только о компаниях, о 20 там, может чуть больше, но есть еще просто
физические лица, которые оказывают помощь. Да, их основная масса это просто физических Да. лиц. Они об этом не говорят, и мы об этом. Пожалуйста. Ярхамов Ильнур, журналист интернет-портала Казанферст. Вот у вас в пресс-релизе написано, что в том числе многодетным и имущие семьи, люди с ограниченными возможностями здоровья. Я хотел бы узнать каналы распространения билетов, то есть что нужно было сделать, чтобы получить его, ну, например, для следующего года, чтобы были готовы люди. Ну, это, по сути, те организации, с которыми мы взаимодействуем. Есть определенные хосписы, есть детские дома, с которыми мы постоянно в тесном контакте. Например, наш отдел Далвата, это и центр реабилитации слабозрячих, то есть не видящих людей, например, при мечети Ярдам и так далее. То есть те организации, с которыми у нас сложились очень дружеские, хорошие отношения. И понятно, что 10 тысяч – это небольшая цифра, чтобы вот, она очень быстро закончилась. И особенно это был наш приоритет, чтобы эти люди были. Также мы продумывали, как они будут присутствовать там, как им будет более комфортно быть на ифтаре, если вдруг что-то случится, не дай Аллах, как это нужно будет покидать. Поэтому все условия подготовлены. Мы думаем, что все, опять же повторюсь, все будет хорошо. То есть, в принципе, билет нельзя было купить и как-то вот получить куда-то. Билет не продавался, то есть это благотворительная акция, это ифтар. Билет на ифтар, он не продается. Рустам Рахметис. Камил Хазрат, менің де шушы шақыруларға бәйлі сұрауым, Рустам Исаков, кім аларның исемлігін раслады, мына бұл ифтарға шақырылушыларны, һәм кім түзді яның исемлігін, шақсан сізмі, сіздің командамы, һәм тілеген һәр кіші анда кіре аламы? Ифтарға ма? Иә, зор, мына бұл ифтарға шақырушылар. Қолыңызда билет болса кіре аласыз. Билетсіз кіріп болмас. Тілеген кіші қойнан аласың ол билетті, мына ол бітті, мен де қада тұрам. Біз оларны бит тараттык, мұхтасибларыбыз аша, анан соң имамнарыбызға бирдик. Имам кімге бирәбез, аны тикшере алмыйбыз. Әйтіп кеттіңіз, ярдәм белән анда тагын берничә оешмалар мохтаҗлар дип аларны да кабатлап китсәгез ди татарча. Әлбәттә, аларга да билетлар бирелде, иншалла, алар да киләчәк. Төп массаны Мохтаҗлар, гариблар, төрле мохтаҗ кешеләр дә катнашырга тиеш, аларсыз булмый. төп массаны алар тәшкил итәчәкме, әллә инде гадәти казаннармы? Төрлечә бу безне берләштерә торган чара. Монда төрле кешеләр булырга тиеш. Монда мохтаҗлар да бар, мохтаҗ булмаучылар да бар, бөтенесе бар, хәзрәтләр дә, җырчылар да, бөтенесе монда килергә тиеш. Бу берләштерә торган чарабыз. Менә үзегезнең тәкъдим булдымы? Менә бу кешеләрне бигрәк тә чакырырга кирәк дигән. Бәлки менә Фиафанны сез үзегез тәкъдим иткәнсез анда, ну, команданы то җибәрсә шундый. Фиафан ул үзе дә Зыклы шәхесләрне. ул үзе дә каршы түгел, анда Кире алмаса ничек аңа аңларга инде кешегә мәсәлән билеты юк юк, килгән. кеше керә алмаса, без мең ланчбокс әзерләдек. Керә алмаган кешегә ланчбоксны бирәбез. Динди тәгълимат буенча ничек аңлатырга аңа теге тәкъдиреңә шулай язган, бу юлы сабыр ит, икенче юлы килерсең дип аңлатып җибәргән инде. Менә психологик инде. Мәсәлән, безнең 30-дан артык мәчетләребездә көндә ифтар бар диярлек. Көндә ифтар бар. Ләкин мәгълүм булганча, анда бит ифтар 500-гә яисә 100 кешегә әзерләнгән булса, 200 кеше сыя алмый инде. Һәм менә тагын бер сорау, түрәләргә менә урын әзерләүне дини тәгълимат буенча ничек аңларга, менә бит инде дин буенча, ислам дине буенча Ходай каршында бөтен кеше бер тигез. Менә табын ничектер бүленә монда, менә бүленгән очраклар да бар кайбер ифтарларда. Һәм менә монда булганыбыз бар бит, VIP булганыбыз бар булачак. бит. Шундый ук ризык, алар да безнең кебек, безнең белән бергә утырдылар, безнең белән бергә ашадылар. Шундый ук ризыкны. Яни аерым аңлатасы юк менә теге. Юк, юк. Коръәндә шулай язылганда, өстәлләр шулай булырга тиеш дип аңлатасы юк. Бер ук ризык ашадык. Татаринформ, да, Лева Шамиль. Кого из первых лиц республики стоит ожидать вот на ифтаре? Приглашенных очень много. То есть, как я уже сказал, мы были приглашены и руководство, и нуждающиеся люди. Поэтому придут, надеемся, что придут практически все представители всех слоев нашего населения. Потому что, опять же, повторюсь, ифтар – это мероприятие, которое должно объединять нас.
То есть ифтар это не мероприятие, скажем, для элиты только или только для определенной касты людей. То есть это мероприятие, которое объединяет нас, опять же показывает, что мы все равны перед Господом и отличаемся лишь по своей богобоязненности. Вопрос упрощаю. А президент будет? Надеемся. Спасибо. Алдағы сұрау, Муршида. Сұрауымны ұныттым енді. Менә мөфтигә сұрауым әйме, Казан мәчетләрендә бит инде үзегез дә әйтеп киттегез, көн саен анда меңгә якын кайбер мәчетләрбез, хәтта меңгә якын кешеләрне җыя әйме. Менә сезнең күзәтүләрегез буенча, бәлкем сез шундый опросларда оештыра торгансыздыр. Анда күбрәк кемнәр йөри? Менә безнең күзәтүебез буенча, мәсәлән, үзбәкләр һәм каяндыр килгән халык йөри кебек. Менә сез ул нәрсәләрне күзәтәсезме, ничек бара ул? Безнең эшебез оештыру, кем килә без тикшерә алмыйбыз. Кеше килә икән, димәк ул мохтаҗ. Димәк аңа кирәк, килсеннәр. И еще вопрос по поводу вот предстоящего года. В следующем 2018 году где будет проводиться ифтар? Есть ли какие-то уже... Давайте уж в этом году проведем планирования? сначала, потом. Потому что загадывать заранее мы уже с вами убедились, что это не очень хорошая, то есть такая сложная практика. То есть мы желали на одном месте, потом получилось, что подумали, нужно будет в другом, и там тоже не получилось. Теперь вот проводим в третьем месте. Поэтому давайте проведем этот ифтар. Может быть, по итогам мы поговорим, но на следующий год лучше мы решим в следующем году. Вопрос. Вот вы сказали, что сейчас идут переговоры с городом по поводу общественного транспорта. Просто это очень странно. 15 числа ифтар, сегодня 13. Вот примерно когда собираетесь договариваться? У нас просто Дум этим занимался, и как бы, я еще не до конца был информирован, как говорит, предоставляют транспорт. Транспорт будет. Так что... Рустам, вопрос. Я добавить еще хотел, вот был вопрос по поводу того, у кого нет пригласительных и кто не сможет попасть на ифтар. То есть для этого мы предусмотрели дополнительные ланчбоксы, которые будут раздаваться тем людям, кому пригласительных не хватило и кто вдруг придет. И также мы будем на территории самого мероприятия еще готовить 2 больших казана. И это тоже будет раздаваться тем людям, кому не хватило пригласительных. Немножко уточнения хотел по предыдущему вопросу. А что за транспорт? Там трамвай, автобус, какие маршруты? Есть информация? Ладно. В любом случае, значит, общественный транспорт – это автобусы, точно не трамваи. Там трамвайных линий нет. Вот, и не поезд. Там 5-й трамвай, вы едете же? Где? В этом… Академии тенниса. Это получается на Ямашево. То есть на Ямашево, говорю… Нижний Нижний город, город, там да. 5-й скоростной трамвай. Ну, значит, и это организует. Ну, хотелось бы напомнить, чтобы мы понимаем, что возможности они ограничены, это 10 тысяч человек, и пусть те, кому не досталось, по тем или иным причинам не достались билеты, не обижаются, потому что мы сделали все, что возможно, и можем принять лишь только 10 тысяч человек, то есть не более. Поэтому сейчас мы тоже часто слышим, приходят в духовное управление, просят билеты, мы говорим, к сожалению, они уже были розданы. То есть мы же не можем забрать у одного человека и передать другому. Поэтому это все, мне кажется, люди должны отнестись к этому с пониманием, и то есть мы призываем к пониманию. Сұраулар бар ма? Сез берничә ел элек әйткән идегез, Россия күләмендә ифтар уздыру турында. Менә Россия дәрәҗәсенә чыгарга иртәрәкме? Менә шуны да аңлатып китегез әле. Федеральный ифтар дип әйтер өчен, монда бит чит төбәкләрдән кешеләр катнашырга тиеш. Хәзер дә шулай ук әйтә алабыз. Мәсәлән, Чувашиядән, анысы Мәскәүдән дә кунакларыбыз булачак. Әгәр шулай карасак, ул федеральный, хәзер ук ул федеральный дип әйтеп була. Башкортстаннан да булачаклармы? Башкортстан белән элемтә бармы? Әлбәттә, булалар. Кемнәрдән? Талгат хәзрәтебезне без елда чакырабыз, ләкин генә ул авыру сәбәпле бәлки килә алмасты.
Сұраулар болмаса, матбуғат конференциясын тәмамлаймыз. Барығызға да рахмет. Спасибо.